Bore da, a chroeso i wasanaeth o'r foreol weddi Eglwys Dewi Sant ar y Sul cyntaf wedi'r Nadolig. Dwi'n gobeithio eich bod wedi treulio'r twrci a bwrw'ch blino ar ôl dydd Nadolig, ond nid un diwrnod yw'r Nadolig, ond tymor. Heddiw felly awn at y preseb yng nghwmni'r bugeiliaid. Cydseiniwn lawen gân mewn hwyl yn fawr a mân, ac na fydded neb yn drist, heddiw ganed Iesu Grist. Cydseiniwn lawen gân mewn hwyl yn fawr a mân, ac na fydded neb yn drist, heddiw ganed Iesu Grist. Ych ac asyn ger ei fron, welir wrth y preseb llon, ganed ceidwad mwyn, ganed ceidwad mwyn. Cytseiniwn lawen gan, mewn hwyl yn awr a man, clywed nawn newyddion mwyn, Iesu Grist a ddaeth i ddwyn, Can agor i pyrth y ne, mwyach yw rai annwyl ef, ganed ceidwad mwyn, ganwed ceidwad mwyn. Cytseiniwn lawen gan, mewn hwyl yn fawr a mân, nid rhaid ofni angau du, Iesu Grist a'n tywys y fri, Geilw ar holl fynol ryw, ato ef i fod i fyw, ganed ceidwad mwyn, ganed ceidwad mwyn. Ceisiwch yr Arglwydd tra gellir ei gael ef, gelwch arno tra fyddo yn agos. Gadawed y drygionus a'i ffordd, a'r gŵr anwir a'i feddyliau. Dychweled at yr Arglwydd, ac efe a gymer drugaredd arno, ac at ein Duw ni, oherwydd efe a arbed yn helaeth. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliant. Canys yr Arglwydd sydd Dduw mawr, a brenin y mawr ar yr holl dduwiau. Oblegid yn ei law ef y mae gorddynderau'r ddaear, ac efe biau uchelder y mynyddoedd. Y môr sydd eiddo canys efe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a luniodd y sychdir. Deuwch a folwn a syrthiwn i lawr, a gostwng ger bron yr Arglwydd ein gwneuthurwr. Canys efe yw ein Duw ni, a ninnau ei bobl ef a defaid ei borfa. Heddiw os gwrandewch ar ei leferydd, cewch brofi ei nerth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, molwch yr Arglwydd o'r nefoedd, molwch ef yn yr uchelderau, molwch ef ei holl angylion, molwch ef ei holl luoedd. Molwch ef haul a lleuad, molwch ef yr holl sêr goleuni, molwch ef nef a nefoedd, a'r dyfroedd y rhai a dych oddi ar y nefoedd. Molant enw yr Arglwydd, oherwydd efe a orchmynnodd a hwy a grëwyd, a gwnaeth iddynt barhau byth yn dragywydd. Gosododd ddeddf ac nis troseddir hi. Molwch yr Arglwydd o'r ddaear, y dreigiau a'r holl ddyfnderau, tân a chenllysg eira a tharth, gwynt ystormus yn gwneuthur ei air ef. Y mynyddoedd a'r bryniau oll, y coed ffrwythlon a'r holl gedrwydd, y bwystfilod a phob anifail, yr ymlusgiaid ac adar asgellog. Brenhinoedd y ddaear a'r holl bobloedd, tywysogion a holl farnwyr y byd, gŵyr ieuainc a gwyryfon hefyd, hynafgwyr a llanciau. Molant enw'r Arglwydd, oherwydd ei enw ef yn unig sydd ddyrchafadwy, ei ardderchogrwydd ef sydd uwchlaw daear a nefoedd, ac efe sydd yn dyrchafu corn ei bobl, moliant ei holl saint. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechreuad, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Llawenychaf yn fawr yn yr Arglwydd, gorfoleddaf yn fy Nuw, canys gwisgodd amdanaf wisgoedd iachawdwriaeth, teinodd fantell cyfiawnder drosof, fel y bydd priodfab yn gwisgo'i goron a phriodferch yn ei haddurno'i hun a'i thlysau. Fel y gwna'r ddaear i'r blagur dyfu, a'r ardd i'r hadau egino, felly y gwna'r Arglwydd Dduw i gyfiawnder a moliant darddu ger bron yr holl genhedloedd. Er mwyn Seion ni thawaf, er mwyn Jerusalem ni fyddaf ddistaw, hyd oni ddisgleiriai chyfiawnder yn llachar a'i hiachawdwriaeth fel ffagl yn llosgi. Bydd y cenhedloedd yn gweld dy gyfiawnder a'r holl frenhinoedd dy ogoniant. Gelwir arnat enw newydd a roddir i ti o enau'r Arglwydd. Byddi'n goron odidog yn llaw'r Arglwydd ac yn dorch frenhinol yn llaw dy Dduw. Bendigedig fyddo Arglwydd Dduw Israel, canys y fe a ymwelodd ac a brynodd ei bobl, ac a ddyrchafodd iachawdwriaeth nerthol i ni, ynghyd â fydd ei wasanaethwr. Megis y dywedodd trwy enau ei sanctaidd broffwydi, y rhai oedd o ddechreuad y byd, yr anfonaf ef i ni ymwared rhag ein gelynion, ac oddi wrth ddwylo pawb sy ein casáu. Y gwnâi efe drugaredd â'n tadau, ac y cofiai ei sanctaidd gyfamod, y llw a dyngodd efe wrth ein tad Abraham, sef bod iddo ganiatáu i ni, wedi ein hymwared oddi wrth ddwylo ein gelynion, allu ei wasanaethu ef yn ddiofn, mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder ger ei fron ef, holl ddyddiau ein bywyd. A thithau fab elwir yn broffwyd i'r Goruchaf, canys ti a'i o flaen wyneb yr Arglwydd i baratoi ei ffurf ef, ac i roddi gwybodaeth iachawdwriaeth i'w bobl ef, trwy faddeuant o'u pechodau. Oherwydd tiriondeb trugaredd ein Duw, trwy yr hon yr ymwelodd â ni godiad haul o'r uchelder, i roddi llewyrch i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch a chysgod angau, ac i gyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Y darlleniad o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Wedi i'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, Gadewch i ni fynd i Fethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr ysbysodd yr Arglwydd ni amdano. Aethant ar frys, a chawsant hyd i Fair a Joseph, a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi ei weld, mynegasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon, ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant, yn union fel y llefarwyd wrthynt. Pan ddaeth yr amser i enwaedu arno ymhen wyth diwrnod, galwyd ef Iesu, yr enw a roddwyd iddo gan yr angel, cyn i'w fam fechiogi arno. Credaf yn Nuw Dad holl-gyfoethog, Creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig Fab ef, ein Harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl-gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, Cymun y Saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau, gweddiwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler d'ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Rhoi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, A roiwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n Holl alluog Dduw, a greaist ddyn yn rhyfeddol ar dy ddelw dy hun, a'i adfer yn fwy rhyfeddol byth. Caniatâ, megis y gwnaed dy fab Iesu Grist yn gyfrannog o natur ddynol ni, a'i wneud yn ddyn, i ninnau fod yn gyfrannog o'i natur ddwyfol ef, Trwyddo ef sydd gyda thi a'r Ysbryd Glân yn byw ac yn teyrnasu yn un Duw yn oes oesoedd. Amen. Holl alluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, D'adnabod sydd yn fywyd tragwyddol a'th wasanaeth yn wir fraint, amddiffyn i dy weision ym mhob rhyw berygl ac adfyd, fel y gallwn, gan ymddiried yn llwyr yn dy nodded di, dy wasanaethu'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Nefol Dad, a'n cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn i a'th gadarn allu, a chaniatâ na syrthiwn y dydd hwn i unrhyw bechod, na rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi eu lliwio wrth dy lywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn d'olwg di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Parhawn yn ein gweddïau, gan weddïo dros holl Eglwys Crist a thros anghenion yr holl fyd. O Dduw a Thad hollalluog, llenwi'r tref Dafydd, y bugail frenin isel radd, ag addewidion am enedigaeth y Meseia, ac eto nid oes le yn y llety i'n Gwaredwr. Pan fo llef yr un bach yn torri ar ddistawrwydd y nos dywyll, y mae disgleirdeb ein Duw yn gwawrio ar draws y ddaear, gan lenwi'r negesyddion nefol â chyniadau llawen wrth iddynt ddwyn newyddion o dangnefedd i fugeiliaid sy'n gwylio yn y nos. Gan frysio o'u cartrefi yn y bryniau, gwelant eu gwaredwr yn gorwedd ar wely o wellt, a thraethant mewn ffyrdd anhygol am yr addewidion a gyflawnwyd. Bydded i lawenydd a thangnefedd genedigaeth Iesu oleuo'r tywyllwch sy'n bygwth y ddaear, a chasglu'r hen a'r ieuanc ynghyd i ryfeddu at ddirgelwch ein Duw ymgnawdoledig. Bydded i'n cartref gael ei lenwi â phresenoldeb Iesu, gan ddarparu croeso twymgalon i'r un sy'n frenin ac yn fugail i ni oll, dy Fab Iesu Grist ein Harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda'r Ysbryd Glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Gweddïwn dros yr Eglwys. Gweddïwn dros yr Eglwys yn yr esgobaeth hon, a thros June ein Hesgob. Wrth i'r Eglwys barhau i lawenhau yn enedigaeth Gwaredwr i'n byd, boed i symlrwydd y stabal, diniweidrwydd y baban, awydd y bugeiliaid, a gofal Mair a Joseff liwio eu bywyd, er mwyn iddi fod yn oleuni yng nghanol tywyllwch ein byd. Arglwydd Dduw, Tad ein Harglwydd Iesu Grist, erfyniwn am dy gymorth i ddathlu'r ŵyl hon mewn modd gweddus a theilwng, nid yn drist ond yn llawen, nid mewn maswedd ond mewn moliant, nid yn gryntachlyd ond yn garedig, nid yn rhagfarnllyd ond mewn rhadlonrwydd, fel y gall dy eglwys fod yn offeryn o ddaioni a gobaith yn ein cymunedau a'n byd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Parhawn i weddïo dros arweinwyr ein cenedl, enwedig yn ystod y cyfnod anodd hwn, dros y Senedd yn San Steffan a Senedd Cymru, dros Cyngor Caerdydd, Yn ystod y cyfnod dyrys ac ansicr hwn, gweddïwn am darweiniad arnynt, a doethineb i weld yn gliriach heriau ein hoes a'r gallu ymateb iddynt er lles pawb. O Arglwydd, deisefwn arnat arwain pawb sy'n lliwio bywyd y genedl hon, fel y bo iddynt ar air a gweithred, hyrwyddo cyfiawnder, gwirionedd a heddwch, i gyflawni d'ewyllys di ym mhob peth, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dros yr ŵyl hon, gweddïwn dros fywyd y teulu, a thros cartrefi ein gwlad, gan ddwyn i gof aelodau o'n teuluoedd ble bynnag y bônt. Arglwydd yw holl blant y llawr, erfyniwn arnat am fyd gwell i fabanod a phlant, lle mae eu hawliau yn cael eu parchu, a'u diogelwch a'u ffyniant yn sicr, yn rhydd o bob ofn a niwed. Erfyniwn arnat ar rhan cartrefi Cymru a chartrefi'r byd. Boed i neges yr ŵyl dyneru calonnau a gwneud cartrefi yn gysegr, gysegrleoedd am fod dy wenau di arnynt. Gofynnwn hyn yn enw'r baban Iesu a gafodd cartref clyd yng ngofal tyner Mair a Joseph. Amen. Cofiwn am bawb sydd ag nunlle i alw'n gartref, ac sydd wedi dadleoli oherwydd amgylchiadau sydd y tu hwnt i'w rheolaeth nhw. Cofiwn am i Iesu gael ei eni mewn stabal, a hynny oherwydd gorchymyn Cesar Augustus, A chofiwn ar i'r teulu sanctaidd gael ei orfodi i ffoi'r Aifft oherwydd cynddaredd Herod. Dduw, wrth i ni gofio stori'r geni, cofiwn am y rhai sydd heb gysgod a chysur aelwyd, a'u miloedd sydd heb wlad i fyw ynddi, y ffoaduriaid sy'n heidio mewn gwersylloedd, yn wrthodedig, yn cael eu newynu neu lladd. Boed i neges yr ŵyl beri i lywodraeth bwyllo a thosturio wrth drueiniaid ein byd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac wrth i ni nesáu at ddiwedd y flwyddyn hon, Blwyddyn rhyfedd a blwyddyn anodd iawn. Gweddïwn. Dduw ein Tad Nefol, Arglwydd amser a gofod, Creawdwr y byd, Cynhaliwr pob peth sy'n bod, datguddiais dy hun drwy amserau a thymhorau, drwy rythm bywyd a threiglad y blynyddoedd, i bobl o bob genhedlaeth, yr ifanc a'r hen. Bendithia ni wrth i ni deithio tua diwedd y flwyddyn hon a dechreuad blwyddyn newydd. Cadw ni drwy'r flwyddyn sydd i ddod, fel y gallom ymgysegru o'r newydd i ddilyn dy Fab a anwyd o Fair, ac anrhydeddu ei enw drwy dystiolaeth ein bywydau, oherwydd y mae ef yn fyw ac yn teyrnasu gyda thi a'r Ysbryd Glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras, gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Yn hawel wlad Iwdea dlos, yr oedd bugeiliaid glân, yn aros yn y maes liw nos i wylio'r defaid mân. Proffwyd neb safai ef o flaen ei llygaid syn. Dywedai, dwy newyddion da yr wyf i ddynol ryw. Fe ened i chwi geidwad rad, sef Crist yr Arglwydd Dduw. Ac ebrwydd unau'n addoli mewn hyfryd byd gan ber, nes einio moliant ar bob tu o'r ddaear hyd y ser. Gogoniant yn y nefoedd rydd yw'r goruchaf un. Tangnefedd ar y ddaear ddewyllys da i ddyn. Troed newydd gant yn helyn neb pan aned Iesu Grist, a thelyn aur o lawen dom yn llaw pechadur trist. Telynau'r nef sy'n canu nawr ewyllys da i ddyn. A chaned holl delynau'r llawr o goniant Duw'n gytûn. Wedi i'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, Gadewch i ni fynd i Fethlehem, a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr Arglwydd i ni amdano. Y bymthegfed adnod o'r ail bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Pwy yw eich hoff gymeriad neu gymeriadau yn stori'r geni? Neu gyda pha gymeriad ydych chi'n huniaethu â nhw yn fwyaf? Dwi'n siŵr fod gan pob un ohonom ein hoff gymeriad. Mae gan pob un ei rhan yn yr hanes, mae pob un ohonynt yn ei ffordd ei hun yn ein harwain ni at y preseb ac i'r baban Iesu yn gorwedd ynddo wedi ei rwymo mewn cadachau, Gwaredwr y byd, yn gorwedd yn y gwair. Y Mair a Joseph, fe welwn bâr cyffredin, di-nod, yn cael eu dewis o, ho, o, o blith holl blant y llawr i gyflawni tasg anochel Duw. Yn y ddau hyn, fe welwn ffydd gadarn yn eu parodrwydd i ymddiried yn Nuw, ac fe welwn i Dduw yn ymddiried ynddynt hwy. Yn yr angel Gabriel a'r llu o angylion, fe welwn negesyddion Duw yn cyhoeddi'r newyddion da am enedigaeth Gwaredwr. Yn y doethion, fe welwn ni y cymeriadau estron a chrand hyn, a'u golwg yn gyson tua'r sêr, yn chwilio am arwyddion ac yn barod i fentro ar antur. Ac yna, mae'r bugeiliaid, wrth gwrs, a'u traed yn gadarn ar y ddaear, a'u gwaith hanfodol o warchod eu praidd liw nos. O blith y cast o gymeriadau cyfarwydd hyn, cymeriadau yr ydym yn cyfarfod â nhw yn flynyddol yn stori'r geni, fy hoff gymeriad i yw'r bugeiliaid. Efallai bod fy hoffter o'r bugeiliaid yn deillio o'm plentyndod a phasiant Nadolig blynyddol yr ysgol gynradd, lle yr oeddwn i'n cael fy newis bob blwyddyn i fod yn drydydd bugail. Doeddwn i ddim yn dda iawn yn dysgu llinellau, na chwaith yn actiwr hyderus iawn, felly doedd bod yn Joseph ddim yn opsiwn i mi, na chwaith y bugail cyntaf. Ond yr oeddwn i wrth fy modd am rôl fach, gyda'm ffon fugail yn fy llaw, fy ngwn llofft amdanaf, clwtyn sychu llestri ar fy mhen ac oen esgus o dan fy nghesail. A'r un llinell oedd gennyf i'w dysgu bob blwyddyn, dyma oen yn rhodd i'r baban Iesu. A heddiw ar y Sul cyntaf wedi'r Nadolig, canolbwyntiwn ar y bugeiliaid, y cymeriadau hyn a'u traed yn gadarn ar y ddaear. Nhw oedd y cyntaf i dystio i'r wyrth, i dystio i enedigaeth Gwaredwr a'i weld wedi ei rwymo mewn cadachau ac yn gorwedd mewn preseb. O blith holl bobl y llawr, I'r bugeiliaid gwylaidd hyn y cyhoeddwyd y newyddion da o lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Nid i'r offeiriaid yn y deml yn Jerusalem, nid i'r ysgrifenyddion, ysgolheigion eu dydd yn hyddysg ym mhroffwydoliaethau'r Hen Destament a'u traddodiadau, nid i Gesar yn ei balas crand yn Rhufain, na chwaith i Herod yn ei lys, y gwir mawr, pwysig, grymus hyn, y datguddiwyd y newyddion da, na. Nid i'r gwir a dylanwad mawr y daeth y newyddion da o lawenydd mawr, ond i'r bugeiliaid hyn, yn ddyfal wrth eu gwaith ar ben y bryn yn gwylio eu praidd liw nos. A dyma ni'n dechrau gweld pa fath o waredwr yw'r Iesu hwn a aned yn nhlodi'r stabal ym Methlehem. Pam gyhoeddi'r newyddion da am enedigaeth Gwaredwr i fugeiliaid cyffredin, tybed? Doedd ganddyn nhw mo'r grym na'r gallu i argyhoeddi eraill o'r newyddion da. Doedd ganddyn nhw mo'r safle crefyddol na chwaith wleidyddol i ddylanwadu ar eraill. Pwy oedd yn mynd i gredu bugeiliaid a'i stori anghredadwy o lu o angylion yn rhwygo'r ffurfafen a'u cân gogoniant yn y goruchaf i Dduw ac ar y ddaear tangnefedd ymhlith y rhai sydd wrth ei fodd? Mae llawer wedi cael ei ysgrifennu a'i ddweud am y bugeiliaid yng nghyfnod Iesu. Mae rhai wedi ceisio dadlau mai pobl anonest oeddynt, pobl oedd yn byw ar gyrion y gymdeithas oherwydd bod natur eu gwaith yn eu cymryd o'u cymunedau i fyw rhan helaeth o'u bywydau ymhell o'u teuluoedd. Mae rhai ysgolheigion y Testament Newydd a phregethwyr wedi mynd mor bell ag awgrymu bod y bugeiliaid yn cael eu hystyried yn halogedig am nad oeddent yn gallu mynychu addoliad y synagog na'r deml a chadw holl ofynion y gyfraith oherwydd natur eu gwaith. Mae rhai hyd yn oed wedi honni eu bod yn bobl amheus, yn genawon ac yn ddihirod, ond does dim tystiolaeth o hynny o gwbl. Ta beth, mae'n wir i ddweud bod pobl amheus a dihirod ym mhob proffesiwn ac na ddylwn ni bardduo proffesiwn cyfan oherwydd un neu ddau ddrwg weithredwr. Dydy Luc ddim yn awgrymu o gwbl mai pobl ar gyrion cymdeithas oedd y bugeiliaid hyn, na chwaith eu bod yn anonest, halogedig neu'n annuwiol mewn unrhyw ffordd, fel mae rhai wedi dehongli'r bugeiliad druan ar gam dros y degawdau diwethaf. Pan edrychwn ni yn yr ysgrythurau, fe welwn ni fod y mwyafrif o gymeriadau mawr a phwysig, gan gynnwys arweinwyr mwyaf yr Hen Destament, wedi bod yn fugeiliaid. Bugail oedd Abraham, bugail oedd Jacob, bugeilio praidd ei, o ddefaid ei dad yng nghyfraith Jethro roedd Moses pan welodd y berth yn llosgi ond heb ei difa, a Duw yn ei alw i ryddhau ei bobl Israel o'u caethiwed a'i gormes yn yr Aifft. Bugail oedd Dafydd, cyn i Dduw ei ddewis a'i alw, ac i'r proffwyd Samuel ei eneinio'n frenin. Mae Duw ei hun yn yr Hen Destament yn fynych yn cael ei alw'n fugail ar ei bobl. Yr Arglwydd yw fy mugail, meddai'r drydydd salm ar hugain, ni bydd eisiau arnaf. Efe a wna i mi orwedd mewn porfeydd gwelltog, efe a'm tywys ar hyd dyfroedd tawel. Nid swydd amharchus oedd bod yn fugail o bell ffordd. Mewn gwlad wledig fel Israel, bugeilio oedd asgwrn cefn yr economi a chymdeithas, ac yng nghyfnod y Testament Newydd, fel yr Hen Destament, y bugeiliaid oedd yn magu'r oen ar gyfer yr aberthau yn y deml, y bugeiliaid, trwy fagu defaid a gofalu ar ôl eu praidd a'u hamddiffyn rhag anifeiliaid rheibus, oedd yn cynhyrchu gwlân ar gyfer dillad, a chig ar gyfer bwyd, heb fugeiliaid, bydde cymdeithas yn edrych yn wahanol iawn. Nid pobl ar y cyrion oedd y bugeiliaid hyn, ond asgwrn cefn cymdeithas. Allwn ni ofyn pa fath o wlad fydde Cymru heb fugeiliaid, nid yn unig yn magu anifeiliaid, ond yn gofalu am y tirwedd hefyd. Felly mae'r bugeiliaid yn Efengyl Luc yn cynrychioli'r bobl gyffredin. Y bugeiliaid hyn, wrth eu gwaith bob dydd, yn annisgwyl, yn derbyn datguddiad o ogoniant Duw a'r newyddion o lawenydd mawr am enedigaeth Gwaredwr i'r holl bobl. Trwy'r cyffredin y mae Duw yn gweithio. Trwy y cyffredin y mae Duw yn datguddio ei hun i'r byd. I bobl gyffredin, yn byw eu bywydau beunyddiol, y mae Duw yn gwneud ei hun yn hysbys. Felly, rhuthrodd y bugeiliaid hyn i'r stabal i weld drostynt eu hunain wirionedd neges yr angylion a beth oedd yn eu croesawu. Baban diymadferth yn gorwedd mewn preseb, a Mair a Joseff blinedig a balch. Nid oes golygfa yn fwy dynol na hynny, ac eto, roedd y bugeiliaid yn gwybod mai Duw oedd ar, Duw oedd ar waith, Duw a dyn sydd un yn awr. Ac wrth i ni edrych ar yr olygfa hon yn nychymyg ein meddyliau, y bugeiliaid yn syllu mewn i'r preseb, fe gofiwn ni am eiriau Iesu amdano ei hun, Myfi yw'r bugail da. Y mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Meddyliwn am ddameg Iesu ar y ddafad golledig, Y bugail sydd yn mynd ac yn gadael y 99 i chwilio am yr un golledig. Trwy ymweliad y bugeiliaid â'r stabal, fe welwn y fath o waredwr a aned ym Methlehem er ein mwyn ni. Fe welwn y bugeiliaid yn dod at Iesu, y bugail mawr, y bugail a ddaeth i'r byd er mwyn ein, ein tywys ni i fywyd, bywyd yn ei holl gyflawnder. Iesu y bugail mawr, a ddaeth i chwilio am y colledig, beth bynnag eu cyflwr, ac i roi ei hun drosom ni, er mwyn ein dwyn ni oll yn ôl i fynwes ein Tad. Yng ngeiriau'r hen ficer, mae'r bugeiliaid wedi blaenu tua Bethlem dan lawnychu i gael gweld y grasol frenin, ceisiwn ninnau bawb a'i dilyn. Amen. Uwchlir nef yn seinio dros y maesydd draw, yn cyhoeddi'r newydd fod yr haul gerllaw. Clod yn y goruchaf, caned nef a llawr, am y newydd hyfryd o lawenydd mawr. Clod yn y goruchaf, caned nef a llawr, Am y newydd hyfryd o lawenydd mawr. Draw ar fore'r cread, canodd engyl Duw, dawnsiodd ser y bore mewn llawenydd byw. Bore'r dydd Nadolig, saeniwn oll ynghyd, Clod a mawl i'r Iesu am ei isel gryd. Clod yn y goruchaf, caned nef a llawr, Am y newydd hyfryd o lawenydd mawr. Aed y newydd clod fawr dros y ddaear faith, Hedded ar adenydd i bob llwyth ac iaith. Un y saint ag engyl mewn saniarus nef, i fyrchafu enw Iesu brenin nef. Clod yn y goruchaf, Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwo eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i Fab Iesu Grist ein Harglwydd, a bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.